Cas koj ho nyob ib leeg tom no xwb os? Cas koj nyob ib leeg xwb os? Koj ib leeg nyob xwb puas yog? Nkawd ua lub tsev no rau koj nyob yog? Pom koj yeej nyob ib leeg tas li no xwb. Nyob deb deb, lub caij no ces tshav ntuj ces tau dej haus. Tsis tau dej haus li. Tau dej haus, cug dej nag haus xwb. Cug dej nag haus xwb. Pom tej niam tais no txom nyem kawg na. Es koj tsis muaj tub muaj nyab thiab los? Koj tsis muaj. Tsis muaj. Taij lub ko lub ko tsis kam ua, nej daj pob zeb tsis pom zoov kis xwb lawv tsis kam ua. Ib tug mov xwb na. Tuaj mus tom hauj lwm me ntsis tod los thiab pom koj nyob no los saib koj na. Muaj yus ib leeg xwb, tsis yog ob tug, ob hnub ntawd peb tuaj mus, cuaj. Nqa tshuaj los. Nws nyob lub tsev zoo no xwb. Lub tsev no yog lawv tuaj pab ua rau nyob no. Los hauv, tsis yog, los saib koj no xwb. Pom koj nyob no lam los saib koj thiab los nrog koj tham me ntsis no xwb. Tus niam tais no ib leeg nyob xwb. Muaj ib tug ntxhais dab tsi mus yug Xa Vas tsis nyob. Yog npliag tau zoo li npliag yog. Nyob ntawm no los koj nyob qhov twg los na? Nyob tom zos tod. Nyob tom zos tod. Tom zos ob rag paib no los pem lub tsev tub nrho pem. Ces lawv ho muab koj coj los nyob tom no lawm. Nyob pem ces vauv Nkeeb xwb, vauv Nkeeb xwb ces cuag hlob hlob ces Nkeeb ya tas lawm. Nkeeb ya tas lawm ces koj yawm txiv thiaj li los hais rau es Vam Xub nkawd, Vam Xub nkawd tso tus mas thiab Yaj Lis nkawd los ua tsev koj, Tooj Kaub thiab Paj Xwm nkawd laij ua rau tom no. Cas koj ho tsis mus nrog lawv nyob na? Cas koj tsis mus nrog lawv nyob? Es lawv twb tsis kam yuav ne. Lawv tsis kam yuav koj. Lawv tsis kam yuav ne, kuv ua ntshua ob tom peb tom lawm tsis mas tau mus nrov noj tsis tau nqa ib qho dab tsi ne, lawv lub ntuj lawv muab kuv raj tom no xwb twb yog ne. Tooj Kaub nkawd mus coj mos, nkawd mus noj mov tom Pab Noom nkawd coj mos los ces nkawd coj mos los mauj rau niam Paj Xwm, mauj rau niam Paj Xwm, Paj Xwm muab kuv yuav rau Mos Lauj puag nram no xoo lawm. Koj ua cov paj ntaub no thiab los? Cov no koj ua los? Koj tseem ua cov paj ntaub no thiab yog? Sab no phim sab hauv. Pom koj nyob ib leeg no thiab, pom koj nyob ib leeg thiab ces los xauj koj seb cas koj ho nyob ib leeg xwb. Ces tsis muaj tub tsis muaj nyab li lawm yog? Yog muaj tub muaj nyab ces luag cia nyob hauv zos kuv ces yog hais li ntawd ces yog npias tib tib nkawd tus niam laus pauj thiab dab laug yuag. Saib tus niam tais no nws nyob ib leeg xwb, nws nyob txom nyem kawg lub chaw no. Koj tab tom ua tsi os hauv ko na? Ua mov los? Rhaub zaub ces yuav noj su xwb puas yog? Wb dua kev twb pom koj no twb muab ib nyuag qho no rau koj yuav zaub noj xwb na. Wb yuav mus tsev thiaj muab qhov nyuag ko rau koj yuav zaub noj xwb. Koj muab dab tsi os? Muab tshuaj. Wb tsis nqa, tsis au. Wb tsis tuaj nqa tshuaj. Wb tuaj mus xeev xwb, pom koj nyob no wb lam los saib koj xwb os. Pom koj txom nyem no wb los saib koj, lam muab qhov nyuag me me ko rau koj coj mus yuav noj xwb. Pais lawm muaj muaj cas yog tau noj los ho los nqa. Ntawd koj mam nyob pom es wb mus rov qab mus tsev na, koj mam nyob na. Ntawd na. Koj yog npliag tus ces kuv yog phauj yuag, npliag kuv yog dab laug yuag, yog ntxhais. Tus niam tais no nws hais pem hais tod xwb. Saib nws tsev, nws tsev fab fab kawg nkaus na. Fab fab no xwb. Nyob zoo os tsoom phooj ywg, wb tuaj mus dhau kev no wb kuj pom tus niam tais no nws ib leeg nyob xwb es zoo nkaus nws kuj txom txom nyem kawg thiab tab sis mas wb kuj tsis muaj ntau tab sis wb muab me ntsis dej siab rau nws yuav dej haus thiab. Nej cov phooj ywg dhau txoj kev no yog leej twg ho pom tus niam tais no los ho pab los muab me ntsis dej siab rau nws tau yuav dej haus thiab rau qhov tias tsis muaj tub muaj nyab nws nyob ib leeg xwb. Rau qhov tias lub nyam no ntuj qhuav ces nws tsis muaj dej haus, nws cuag dej nws haus xwb ces lub nyam no nws tsis muaj dej haus ces yog leej twg dhau txoj kev no no ces ho pab los muab me ntsis dej siab rau nws yuav dej haus thiab. Txoj kev no qhuav qhawv txoj kev no. Li ntawd sib ntsib dua na. Sib ntsib dua na. Sib ntsib dua koj mam nyob rau siab noj mov tej thiab na. Rau siab noj mov tej thiaj tsis muaj mob na. Yus laus laus ces yus tsis muaj tub muaj nyab ces lawv yuav noj tshuaj lawv hu hu niam tais thiaj muab tshuaj rau lawv noj es thov mov noj xwb. Tais tsis muaj ris ua liaj ua teb os. Txom nyem kawg los lam nyob. Ntawd ces koj mam nyob pom, koj mam nyob na es wb pais lawm. Tsis ua cas me me xwb. Ces koj lub tsev no fab kawg li thiab yog. Fab kawg li na. Tsis muaj dej haus na no. Tsis muaj dej haus li ces nws khaws dej haus xwb. No lawv kuj pab tau lub tsev coj los ua li no rau nws nyob na. No nyob rau lub zos Nas Haub, lub zos Nas Haub, Nas Haub thiab Nas Cas na.